APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Congo Sena go back! Go back, go back! Congo Sena go back! Go back, go back! Congo Sena Karbi Anglong CEM longle kachojor nelitum. Tuliram Ronghang longle kachojor nelitum. Sainik School aphan longle kachojor nelitum kroikre. Sainik School amen pen longle kachojor nelitum kroikre. Sainik School amen pen longle kachojor nelitum kroikre. Hey, hey. Congo Sena go back. RSS go back. Congo Sena murdabad. Congo Sena, RSS murdabad. RSS down, down. RSS down, down. Congo Sena down, down. Kejok a-tribal, jat aga adhormo le en sitame, lake nelitum aphan lake chokche lake. Lasi lake nelitum oppose lo. Lapen nelitum ke-oppose hala Ruthe Anglong along, ha Mongve, Rongmongve. Itum a-Chief Minister bigha chiri suri isi hadak longle ke-en pusi pu. La nelitum kroikre lake. Athema Chief Minister le Chief Minister lo, itum respect alangliphan, seta alangli tribal kali, alangli ke. Apotsi Sixth Schedule arlo ke, alangli longle lapu joborjosti ke-en ke lake, ilitum nam ta nam un-e, ako non ke joborjosti si ke-en thulang, lake nelitum oppose lo, alangliphan laso longle pinangne, alangli hadak pen thur nangji. Sorkar council le pulo, lake, ya, Chief Minister aphan pipelang pulo. Ante haladak development akam klembomlo non. Lo, tovar a-step ta selam-etlo. Mandu Derang hemtap ta kim-etlo. Konat a-scheme pen lo lake klem. Council atum kopi a-head of account pensi la poisa khoros lo. Lake kapatu nangji akam kali lake. Kapatu nangji alam kali, confidential alam kali. Lapusi council atum nelitum rat atum aphan thanvek nangji. Halabangso a-scheme konat pen lo ke-en. Jongsi Chief Minister aphan pipelang pulo tangte, en tame lake development akam abangke. Seta nelitum aphan nangthan, rat atum aphan paklangdak nangji. Lapen nelitum la Sainik School, Karbi atum aphan bang ningkan pharo pharo pen hadak kedo, alanglitum aphan eviction si, ahem arit, a-rubber plantation anta piphuksi, haladak Sainik School kebiji pu nelitum kroikre. Sainik School bi tame, Uttar Borbil along, lapen ke Kheroni along, ladak PGR, VGR alongle dopik, hadaksi alanglitum sorkar atum Sainik School bi nangji, lake nelitum ta nangchekroidunji labangke. Lapen ke solar project, haladak ta solar project pu amat haladak ta binong ke ajahak atum la BJP a-leader atum heihui, haladak compensation ke-en pen longle kachojor akam si keklem, lasi la solar project ta nelitum kroikre. Lapen ke Meghalaya pen Assam angbong give and take policy keklem, lata nelitum kroikre. Lake nelitum aphan hala Manipur along le tribal atum aphan kachebohong, Meitei pen Kuki atum aphan kapachepithi, ahem arit pa me pacheke-et, lasonsi ilitum aphan ta keklemji pusi kethai. Lapotsi lake nelitum kroikre labangso give and take ke. Athema ladak laso give and take ke lake akok pulo, lake ilitum tribal atum angbong kapachepithiji, kapidukji aphansi keklem chot anat lake. Non duk ta duk pulo, longle, asok cherot longle thang longle lo haladak. Soi sai ta chitiki longle lo tribal atum. Lapen Karbi lapen Chomang atum ke ha kecheng pen ta itum kachebohong atum kali, latum ke dorapet atum. Lapusi dorapet ver nangji. Tribal atum ap angbong kapachebohong, kapachechok ke nelitum APHLC atum kroikre lake. Non ta kroikre, mo aphi ta nelitum lake kroikre. Border pen jel, mo pen pulo ke di hala. Non ne Chief Minister ta 1000 bigha ta border ke di. Chief Minister aphan phlungdet tha aphrang. Yes. La-an ke chingki anang, akaprek ke.